Eh, manyasai den maambiak limo patang ni. Itulah. Ajak-ajak den. Eh, pi dak den maajak-ajak tu. Pi baa ajak den. Bia lah amak den tibo rumahnyo, bae den dikarek ayu rotan, yo. Woi, ang mamakak. Aden nan ado bae, waang mamakak-makak. Tu apak botak kalera tu ah. Bae-bae den. Yo, mah abang dak salah doh. Eh, itulah. Oh. Itu picamah nyuruah kami awak mancilok tu sia partamo, eh? Itulah beko den, pokoknyo den dak ka pai-pai maambiak-ambiak itu. Sia kawan ang, kawan ang tu? Tak tahu namonyo sia, namonyo patang tu. Yang sulah-sulah rapi, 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 ah, kato namonyo tu. Tahu doh. Tahu namonyo doh. Kopi cuma nambah lah pelapa. Wah, pun patang ni cilok. Di beko dak pai-pai doh ni. Tak ada pai-pai. Woi. Ah, woi, wah. Apa dah ajak datang? Ada kami kanai bangih, kanai bangih dah lah. Mati lah di kalian lai. Kau rapi kau. Ayo, baa, Bang? Wah, ajak-ajak di malam-malam. Atu baa, Bang? Ayolah, sia namo apak ang? Eh, namo apak den, Dito. Tanyo ka apak? Tanyo lai. Ang lah, kada bae, kada bae. Ado ah. Lai, ado pasamo ni di paja botak tu ah. Ko mati diri dak ka pai-pai den juang tu lai. Itulah. Sangok den ang ah. Mati lah den. Sangok den. Oi. Eh. Ah, kali, kali, kali. Apa? Apa? Mari, mari, mari. Payah awak mah. Dah, nak, nak. Yo, anak uda. Yo. Anak uda lah pandai bajajak di adiak awak maliang lah. Nah, jan maliang. Bahaya aku tapi ayam macam ni maliang. Eh, nyo aja nan deh ya? Iyo. Onde. Dibaok negara hukum ya, boleh ngah? Aduh. Pandai dong, jangan tagak surang sekolah. Dah tak, dah betul tu. Dah awak dah tahu dah. Nampak. Dah nampak terlalu gadang mana. Betul kan? Nampak budak dia lah, eh. Kau biar kami menyelesaikan ikua. Ada sembarang lah, dia nak terang salah boleh lah. Dah, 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 dah. Terang dengan tuan surang lah. Iyo. Gadang tuan. Iyo, ni. Ah, den, iyo den kayak itu tu doh, den pulang lai. Ah, cubo lah kecek ka Yarin ko. Aduh lah, ka ayam dulu, bikin pesan pada ayam dulu. Bah, ko nasi kecek ka Yarin cari lah. Iyo, kan masuk ya, Bang. Alah, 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 nak. Dia baru makan, ikan cuk, ambil kerambi lai. Urang ka buku. Kau tinggal kami bali yo. Indak, bro. Tanang se lah. Baiklah, awak ambil lah. Ini kerambi sia? Kerambi apak botak datang tu, yo. Yo. Dah lah, apo kasih awak acik surang. Mantap, yo. Ah, awak ambil kerambi acik surang. Apolah. Lah, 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 lah. Lai. Indak capek ah lah. Ah, ni kau turun lai. Baik lai. Eh, lah habis buat limo dah nak, cari. Datang main ambil di anak-anak lah. Ha, ndak ado masalah, ha. Lah baa mode ko. Lai ka iduik limo ni. Sudah paga ni. Gol! Alai. Dak ka manyabik. Tu lah limo ni patang. Limo habis. Betul pareso yo. Habis limo ni patang di anak-anak tu. Limo dah basemprot tu. Tak licin yo. Tak buliah. Dia paso ko. Eh, paso ni sabut juo lai. Oh, dah tu buah limo dah. Eh, pisang, pisang cari dulu. Betul lah, caliak lo bisuak den paga. Tapi limo urang den caliak di umi babuah. Alah, limo umi babuah wo, bau ko. Wah, aku dah di umi buah ko, ha, masak. Busuak tu mah. Eh, oh, busuak. Eh, bukan gara-gara. Aku kada tembak patuik ko. Ma, itu kena kan, itu kena kantik muntang tu, Ma. Onde, bapak yo kantik muntang tu yo. Itu kecek kan tembak patuik, patang. Memang agak 2 kilo yo dah buliah. Alah. Iyo, iyolah, awak cari apo tu, pisang ni beko lah. Ha, ha. Daun lah. Itu mana daun ni dah. Buat dia boleh. Buat lah. Ini kan dia puaso. Tapi pun tak supak tadi. Alah. Parak awak lah. Cari apo? Cari dia ni tu. Tak, oh, betul tu, buku dah. Es, es. Ndak, es tapos. Iyo languak kapalo den iko, cek den. Tatangkok den languak kapalo den lah. Iyo, tatangkok dah lai. Iyo, ndak lah. Kanai corona dah ko, covid 18, 19, 18 ko. Ah, 18, 19 ini, wo. Eh, iyo, bawang ko. Ada. Nyaman ko juga. Oh, kini puaso dah. Batal puaso ko. Bantu anu, bantu puaso ko. Justru itu lah, puaso ko. Ambil awak. Kita banyak di bawah dia. Ada rusuh-rusuh orang ini. Ah, karambia kecek angko. Ah, tu karambia, baluang karambia tu, ah. Iyo. Oh. Lah, awak ikuti aja deh. Ikuti aja. Ya, alai ko karambia basah-basah. Ma ado karambia situ panjek. Eh, itu agak. Kadang biji ado. Mantap lah. Tu lah lamak lah. Lamak lah, ya. Tu karambia ko? Karambia ko? Karambia memang. Ah, dak babuah tu mah. Data aja dah tu mah. Dah. Lah panjek lah, Dai. Panjek lah, Dai. Kami nunggu di bawah. Pisang ni dah kadang bagus ado buah tu. Makan caro lah. Dari pupuk kata abang aku. Ni sebenarnya pisang ni dah di tabang apa? Oh, ni. Pisang ado bapupuk tu mati-mati tu. Itu sudah bapupuk patang, antah sia manabang pun dia sudah manabang, wo. Rambutan dak lah babuah. Salah. Ah, tu. Wah. Nah, ini banyak. Woi! Gajah, gajah! Gajah! Eh, pan. Suck! Boleh. Boleh, yo. Nai, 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 makan buayo. Ini buayo. Ya, buayo. Boleh. Ah, tu nyo. Wah, tu nyo. Wah, wah. Boleh. Eh, banyak, eh. Wah, mangan-mangan, sembek baramin den. Dia tak bisa jalan di siko doh. Jadi kita banam den tadi. Lain santai kure. Lain. Deh. Galang. Eh, banyak, kalau ambil lain lah tajam dia. Eh, banyak lah. Udah, bisuak cari deh. Ah, muko urang mah nak ka karambia dak di banda tu di gunung. Pelan-pelan. Eh, wah, sama je dia nak. Ini bisuak ka malam lawan cilok, jadi cilok lah punyo urang tu mati dah. Hah? Kacang. Ih, patak. Buah, pisang ni babuah. Pisang. Oh, iyo. Pisang. Itu yang tonton tu. Eh, kawan tu dah. Ya, bagus. Itu lah, tarik yang tu suruh yo. Dah nak makan, mandi dah lah dengan cilok. Ah, berarti selama ku ah mancilok. Wah, dia mancilok. Eh, ku sebab, serta aja tu bisu, apa semua. Eh, kulik pisang awak bisuak. Kulik pisang. Iyo. Dari kulik pisang tu kulik pisang. Ha, iyo. Iyo, mantap lah, nak. Ah, dia minta lo jantuang tu buek apo yo? Buek nasi goreng lamak. Deh, agi den nasi ketek yo. Jadi kolak lamak nan bungo-bungo itu ah. Deh, jantuang tu bisa buek gulai. Oh, gulai lah buliah buek pulang. Buek lah. Ha, buek lah. Masuk sekarang. Bila pulang, alai urang ka babuko ah. Sekarang ni lah baju lah basah. Ha, iyolah. Anak-anak dia bisuak dia tapuk tu. Kok kabek setek lah. Siapa makan tadi? Tapi wo nak makan tadi. Ma, den mamacan dulu tu dia makan. Ciong. Bau, kalau wo patan lah tanya siapa. Ah, matilah, tu pulang lah. Pulang lah.